Míaƒe nukpɔla lɔlɔ̃tɔwo le Imagine Africa, etɔnye ɖe, nɔnye ɖe, nɔvinye ɖe, yi le kpɔnyem gaƒoƒo ya me ame do gbe na mia dometɔ ɖe sia ɖe. Ee, megale mia gbɔe le Imagine Africa ƒe kplɔa ta eye míatɔ menye be le míaƒe kplɔa ta míeƒona ƒu kuna ɖe dekɔnu nu ŋuti. Nu yiwo ne ka mía dekɔnuwo elabe gbogbotɔwo lia mímesena egɔme o. Wɔe be eye mía Kristotɔwo hã, mía dekɔnuwɔlawo hã, mía Afrikatɔwo katã ko ale ye míatsɔ nuwo ɖo tututua eme mekɔ na o. Egbea ee míaƒo ƒu ku ɖe nu ka ŋuti o? Tɔgbui zikpui. Hum tɔgbui zikpui ɖe, nu kae nye tɔgbui zikpui o? Ye le eya mea míekpe míabe professeur bubutɔ, professeur Agbati eye la ƒo ƒu na mí ku ɖe e tɔgbui zikpui kple nu yiwo katã nye tɔgbui zikpuia míaƒo ƒu aku ɖe eŋuti. Mímate ƒo ƒu ku ɖe nane ŋuti nenye be mímeɖe nua gɔme o koa, ee, ne míadze egɔmea, míaƒo ƒu ku ɖe tɔgbui zikpui ŋuti. Nu kae nye tɔgbui zikpui o? Asixɔxɔ kae le eŋuti o? Eye nu ka tae wònye be woɖo la ɖoe anyi ɖo? Kplogodo koa, tɔgbui zikpuia ɖe? Ee, professeur, enu kae wònye o? Míaƒo ƒu aku ɖe eŋuti. Akpe do ŋgɔa, mídi míagawɔ nana nyanya amewo anya be Ame geɖewo le biae wona míayɔ be woawɔm na yewo. Mídi be woanya be menye nuwɔla o. Ta mínyi enseignant chercheur o. Vɔa yi ke wɔna reflexion kuna ɖe dekɔnu ŋuti ale be ne míanɔ aƒeaƒea ne wòanyo. Ok, ne tɔgbi zikpui dzia gbã, míase nu yi woyɔna be zi, ezi ŋutɔ gɔme, ezi. Yevuwo be siège, ezi. Eye ezia ele kpoe. Egɔme koe nye be menye ezi yi ke lolo ye na woyɔe be zi kpui alo zi kpoe. Hafi tɔgbui alo tɔgbui zikpui tɔ ametɔ gbui souche mi me nuɖe do tso eye me zikpui ta mi me ɖe zikpuia li hafi tɔ enyagbe tɔgbui kpe ɖe eŋu wòzu tɔgbui zikpui. Ne ɖe ge ɖe tɔgbui zikpui me anye ŋkɔ ƒome ŋkɔ ne amlima zikpui ɖewo. Me zikpui ɖeka woyɔ be tɔgbui zikpui o. Amlima ŋkɔ nye ne ga amlima ŋkɔ ganye ne amlima zikpui ɖewo. Le kpɔɖeŋu me fia zi tɔgbui zikpuie, eho zi tɔgbui zikpui wònye, aʋade zikpui tɔgbui zikpui ke wònye. Alo amewo gayɔa aʋadezikpui abe asafozikpui eye amewo yɔ hozikpui abe ega ƒe zikpui hafi ye fiɔzi hã le. Enu ame etɔ̃ yawo katã alo eneawoa woyɔ kpoe be tɔgbui zikpui. Ne míagaɖe eme yi edzia, zikpui ŋutɔ koa enye kelili ƒe dzesi alo equilibre. Eye tɔgbuiwo ƒe nusɔsrɔ̃ nua, enu evee le ameyinugbewo ƒe dzesi me. Ameyinugbewo ƒe dzesia, aƒedo ŋusẽ le eme hafi zikpui ŋusẽ le eme. Ne amewo nɔ anyigba dzi wodzoe ɖe tsiẽƒea, woɖe do ɖe da ɖi yi ke woadzi vi atu doa ye na wozu aƒea me do. Eye le aƒedoawo mea, gbɔgbɔ trɔ va megbe li, amewo dzo yi nugbea, wogbɔna vana. Ne wogbɔ va aƒemea, ele be woana kelili ɖe yi ke woate ava nɔ edzi aɖo to ƒomea ƒe kuxiwo ye woaɖe susu tso eŋuti abe ale ke wonɔ agbe me nɔna zikpui dzi léna susu le aɖaŋu me na woagava va nɔ zikpuiawo dzi eye wowɔe kpɔe ne woɖona tɔgbi zikpui na wo. Eye ne wobe míava ge ɖe eme ɖekaɖeka ke míava ɖe ɖe yi fia zikpuia hã yi ɖo, ɖe yi ho zikpuia nɔna ɖo mí ŋuti woyɔ be ho zikpui ɖo mía míama wo me kekeŋ hafi ɖe ŋdɔwɔnu yi wonye eye nu dona tso na eme. Eye ekɔnyinyiwo ne le wo ŋuti eye ale be woate nɔ etem ne dzɔdzɔme alo hlɔ̃a ne wòate asubɔ ke míayi edzi. Le nuƒo mea, míabe professeur butɔ eƒo nuƒo ku ɖe tɔgbui zikpui vovovowo ŋuti. Ebe tɔgbui zikpui, fia zikpui, míabe fiawo ba zikpui dzi wonɔna anyi ɖo hã tɔgbui zikpuiwoe. Leke míate ŋu gblɔ be fia zikpui ye Míabe fiawo kpɔtɔ le agbe eye wonɔ anyi ɖe edzia, woate nye tɔgbui zikpui ɖo. Professeur la ɖe egɔme na mí vie. Fia zikpuia ame evee li. Eyi ko míenya na yevuwo yɔ be trone eye ame sia ame kpɔna. Vɔ fiazia ŋutɔa, ame ʋɛ ɖewo koe kpɔnɛ. Eya menye nu dona go o. Eye ati ɖeka me ko woakpɛ ɖo. Womakpɛ kpɛ atsã kple plingo alo woatsɛ kple naneke o. Eɖo anyi kpakpa ɖeka le ati dzɔdzɔ ɖeka ko me. Eye ati vovovowo li wokɔ kpana wo. Eɖewo ate anye eɖum, eɖewo ate anye kafla nyamiɖuia hafi eɖewo ate sesẽ wo sugbɔ. Amlimatiwo nye. Fiazikpui gɔme ɖe, wotsɔe ko be tɔgbui gbãtɔ yi ke va tso du ɖea eye me efiawo do tso. Yevuwo be lignage alo clan. Le dzɔdzɔme ya mea, hafi woade dzesi be miawo tɔe nye ŋusẽa, zikpui ɖewo anɔ mia si eye zikpuia ɖewo ɖo nɛ. Ne wokpea, woɖona zikpuia ye. Menye zikpui ko akpa ko ada ɖi o. E anthropologue gblɔ be sacralisation. Woana ŋusẽ zikpuia. Ta ne wokpa zikpuia vɔa, ame ʋɛ ɖewo yina ɖe aɖaŋumaɣlaƒe. Ne woyi ɣaɣlaƒea, ye wowɔna kɔnu ne zikpuia. E nyɔnu yiwo megale gbe lém o alo kafla, womegakpɔna ɣleti o alo e ɖetugbiwo eye womekpɔkpɔ na ɣleti o ye womenya ŋutsu oa, wote kɔnɛ alo ɖekakpui yiwo ke woƒo de xɔ ye womedɔ alɔ dzi alo dɔ nyɔnu gbɔ ŋkeke gbogbo aɖewo oa, wote kɔna zikpuia ye woyina ɖe ɣaɣlaƒe. Ne eto emiɔ me lɔ dzia, abe Ashantiwo kple Akanfantiwo gbɔa, menye le gbeme le tsã woawo te kafla léna ame tsia aʋamewo yi ke woyɔna be esclave de guerre ye wotsona kɔna wo me ʋu asisi ne zikpui sia wòatrɔ kɔla yibɔ ye woaɖe woƒe dzi atɔ ti kple ama sesẽwo atsɔ si ne azikpuia ye woakɔ de ayawo gbɔ alo gbɔnu. Gbɔnu megabɔ fiɔ. Gbɔnu kpana tsona logoti me ye míawɔ mɔ drona ta yina ɖe asi tsã ɖina ayawo gba game yewo ƒe ayawo gba mekpɔ vɔ o. Ye wokɔ ga de eme ayi ɖe adro adro ɖe ta ne ɖekakpuia alo ɖetugbuia. Ne te ƒo trɔ koa kafi wonya be azikpuia le agbe kple susu be ame yiwo ƒe gbɔgbɔwo le de mea ke gbɔgbɔwo le eme. Eye gbɔgbɔ mawo zu zikpuia ŋutidzɔla kple takpɔla. Ye wokɔkɔ ga yi ɖe tɔ to ale tsi ne zikpuia hafi woadzi dzotɔ gãwo, amlimamewo woava fɔ edzo vovovo aɖo zikpuia ŋuti eye woakɔ va aƒeme ava yɔ efia ya ɖo go le aƒe ŋkɔ ɖe eŋuti. Woayɔ ame gbagbewo katã ƒe gbɔgbɔ le dua me ade eme kple ame nugbewo katã ƒe gbɔgbɔ ade zikpuia me. Eya wɔe be woɣla nɛ. Ne menye ne wofi zikpui ma koa, wofi edua katã ƒe gbɔgbɔ tsɔ dzo nɛ. Vɔa ne to ɖusime kpa dzi yi ke nye adzawo, eŋeawo yi le ɣe ma ɣi me wome tsona ame ta o, eŋu kɔ ɖe anyi nye kɔ na woa, ke koklozi etɔ̃ alo adre ye wokɔna akɔ yra zikpui ma yi ke womatso ame nɛ o. Nenema ke eŋe aɖewo hã wometsona ame nɛ o vɔa le Ashanti-ʋawɔwɔ megbea, abe kafla ʋedomeawo enea, wova srɔ̃ ametsotso ne zikpuia fiɔ zie nye ma. Egbea megale nenema o. Koklozi adre alo tɔ̃ ye ko wotsɔnɛ abe ŋkumekɔkɔ yi ne li gba, xɔse kpe ɖe eŋu kple eta fiɔhawo yi ke neva li be Eva zu fafa me zikpui vɔ wogayɔe be fiɔ zikpui. E ƒoƒu ku ɖe nu ka hã ŋuti o, eho zikpui alo ho zikpui. E ɖoa nu yi míawo míenya ko nye be tɔgbe zikpuia, tɔgbe zikpuie. Ɖewomahi abe nye ke enea, eyae nye zi gbãtɔ yi ame ɖe hã le esem be tɔgbe zikpuia eɖewo sugbɔ koa, professeur na nyɔ ɖe míaƒo ƒo na mí ku ɖe nu yi yɔm wole be eho zikpuia ŋutia. Ne mídzo ɖe efiɔzikpui dzia, mí ɖe hozikpui, hozikpuia mí ɖe prestige social. Ame ɖe yi ke kpɔ ga, kpɔ ga le ƒomea me. Nu ma flu na amewo zi geɖe wona hozikpuia yɔwo be ameƒeƒle zikpui. Me ameƒeƒle zikpui wònye do ŋgɔ hafi o. Elabe ne ele kpɔ ga le blema tsã, ameƒeƒle mee wòdzena tona ye na wòva wɔe abe zikpuia va zu ameƒeƒle zikpui ene. E le susu ya nu be Ega, woyɔa ga ma be ho, hotsi alo tsikui alo etsi. Eho, kori ye nye ega ƒe dzesi ye kesinɔtɔwoe nɔ anyi gama me ne kpɔ ga woyɔna ame be kesinɔtɔ alo hotɔ alo hotsitɔ. Womegblɔna be gatɔ o. Egatɔ ega va va megbe megbe megbee. Ta ne amea kpɔ eho ɖeka ete ekluwo ku kosiwo nɔna eŋuti. Eklu menye abe esclave egbetɔ le traite négrière me o. Amewo va subɔna amea eye womegblɔna be woƒle ame hã wogblɔna be wotso ame gbe. Elabe ame aɖeke mate ƒle ame o. Ɖe wotsona ame gbe eye lɔlɔ̃nu faa ye amewo tsɔna wo viwo va nana ye wotsona gbe ɖe wo ta be Ƒome hã nye aheda ƒome hã ate kpɔ ho woakɔ woƒe nue. Ta ame yi hã si ho alea, ya amewo zuna subɔla nɔ. Ŋutsuawo woyɔna be ekluawo ye nyɔnuawo woyɔna be kosiawo. Ta ne amea kpɔ ga ʋuu ekpɔ ho ɖo afi ɖe va ɖo na zikpui ne kɔkɔ ŋusẽ ma ale be ga wòali ke gbã ehoa wòakpɔ kelili eye ŋutɔ hã abe amea ne woade dzesi enu be enye hotsuitɔ abe gbã ko mígblɔna be milliardaire woɖena wo fiana enea be wonye milliardaire nenema wònɔe ma zikpui ma nye dzesi ne ehokpɔkpɔ mɔ. Vɔ ne wova ne amewo he va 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 dzodzom alo wova kukum kafla womegate kɔna yina ɖe fi yi wohe wo tsoe o. Ta eye woƒona mla zikpui ma ado gbe ɖa be me yewoƒe kɔtae wonye o, vɔ wova tsi yewo gbɔ, yewoɖi ge ɖe woƒe yewoƒe alɔ dzi, eku manɔme, dɔ manɔme o. Wɔe be ame yawo ƒe gbɔgbɔa gava nyena zikpui ma ŋuti dzɔla tso tsiwo de ke. Kɔa enɔa tsitsi, nɔa tsitsi kɔa dzo va zuna mi be entité, enu yi ke kɔta vovovowo katã ge ɖe nɔnɔewo me. Amehevawo tsã edutɔwo tsã wova ɖo nɔnɔme kaka va zuna kɔta mawo ƒe nusese yi ke nɔna anyi ye ƒona ƒu ɖe eŋuti ye wotsɔ dona zi ɖeka le eƒe me wɔna tɔgbi zikpui kɔnu ye wotsɔnɛ be ame sia ame bu tame baɖa tso nɔvia ŋuti alo yi ŋuti wobu tame baɖa tso alo yewo ɖu tame dzoa amewo ƒe susu gblẽna osumsum ele vo ne ahɔhlɔ̃ egblẽna ye ne gblẽa Ele be woawɔ enutsotso alo tsitu. Ne wowɔ tsitu vɔ ne wonɔ woa, woatrɔ klɔ zikpui abe ɖeke woklɔna ame ƒe susu me ene. Wotsi le ge ne zikpuia. Ne wole tsi nɛa, woasi eɣe nɛ kple susu be eɣea be wogatrɔ kɔ ye dzɔdzɔmevia katã wokɔ ye ame sia ame wotena ɣea ɖe amewo hã ŋuti nana afla ameawo Eye wɔnɛ be ne gbegbo si ɣe ma womele na tsi dzodzo o. Enua ke hafi la le tsi dzodzo kple su be wona Mawuɔ ƒe fafa o. Eye fafa yae amewo kɔ yina duta atsa asi akpɔ ta ne anɔ lãmesẽ me akpɔ agbe atsi. Nuwo katã dzɔdzɔme abia kɔa ye wokpɔna eta nɛ. Woyɔa be eho zikpui. Eya zi geɖe la akpɔ hotsukui nɔna eƒe dodome elabe eɖona afɔ atɔ. Afɔ ame atɔe nɔna esi. Edzia le nye ya me, anyigba hã li vɔa afɔ ame atɔ̃e dodometɔa, wosana hotsui ɖe edzi. Hotsui ma zi geɖe nyena ame nene ye amea te he alo te ƒlea. Hotsui xexlẽme ne le zikpuia ŋuti nyena ame nene wòhe va. Menye ame yiwo va dzi ame, amewo va dzi o. Ame gbãtɔ ye wòhe alo ƒlea. Mi medina míagblɔ nya gbe ƒle o ta o tso gbe ɖe wo ta eye nɔna dodomea. Kɔya wodenɛ ɖe xɔ me. Eye ŋutifafa zikpui anyo. Eye me mele se nu be woada aʋa zikpui ɖe gbɔ o. Elabe aʋa zikpuia to violence alo ŋusẽ eŋu kɔ ɖe anyi me. Ta manɔ eho zikpui gbɔ o. Eye nenema ke womewuna lã kɔna ɖe ho zikpui dzi gbeɖe o. Ke akɔme ye woawui kɔ ɖo elabe ye nye zikpui xɔna alẽvi, koklotsu ɣe kple tɔ, nu yi ke nye nu kɔkɔe. Ta womewuna eŋu kɔna ɖe edzi o. Eɖanye lã me ʋu o, nuka womekɔkɔ ge ɖe edzi. Ne kɔ ɖe edzia, zikpuia gblẽ. Ele be woatrɔ ɖɔ zikpuia ɖo. Ye hã ƒe kɔnuwɔwɔ li woatrɔ ɖɔe ɖo. Ta zikpuia va zu dzɔdzɔmea katã ƒe dzesi yi ke tɔgbuiwo katã ɖiɖi va wova nɔna edzi. Ewɔe nɛ be ehozi kɔa evee wòɖo la nye. Ewɔe nɛ be tɔgbui hogbeawo kple mama hogbeawo ele eve me. Atsu kple asi ye. Wònyena ye nye ƒomea ƒe ekelili blibo. Menye vodu wònye o, ke dzɔdzɔme mlima ye woyɔna wo eye menye na ame ɖeke tɔ o. Togbɔ be ame gbãtɔe akpɔ gatɔ nyo vɔa eva zuna dzɔdzɔmea katã etɔ. Zikpui kɔtaviwo me zikpui wònyena. Eye etɔ̃lia yi ye mía professeur gblɔ ye nye ka aʋazikpui. Aʋazikpui, aʋazikpui leke o, leke wòhe dzɔ eye aʋazikpui hã la va nɔ anyi kaka woava nɔ yɔm de tɔgbui zikpuiwo domea? Professeur le gaƒoƒo na mí ku ɖe ye hã ŋuti. Ya ne mídzo ɖe ehozi dzia, ye míayi ɖe asafozi. Asafozia hã va sɔna kple fiazia viɖe kple susu be kɔm ɖeka ko wɔna nɔ le aʋadezikpuia, nu ɖe kɔm ɖeka ko wɔna nɔ vɔa vototoe nye be ame ɖee yi aʋa ye wòɖu dzi gbɔ ate anye fia alo manye fia o, anye aʋadada aʋa dada ɖe kpekpe ye wòɖona zikpuia. Vɔ zikpuia ne wofi ne mia, ke ezuna ŋukpe. Edu yi ke te wɔ aʋa kple mi ye woxɔa zikpuia le mia sia, mitrɔ zu wobe kluvi. Ele be mia miasubɔ wo elabe woɖu mia dzi se ɖe ɣeyiɣi me mi hã miagawɔ aʋa agawɔ gbe axɔ zikpui sia. Ta ena be hã woɣlanɛ veviɖe eye wònyena kafla dzɔdzɔme nu ne ame aɖewo. Fifia le wo katã wo tame ɖa ye nye tɔgbui zikpuia ŋutɔ. Eya woɖaƒle ame o, womeƒle ame o, zikpui ko wònye nye keli ne tɔgbuiwo katã dzo yi ŋugbe. Ye wɔnɛ be mígblɔna be zikpui, dzɔdzɔmesi zikpuia lia meganye tsaɖila o, wozuna yevuwo be sedentaire. Elabe ne mi tsaɖi ŋu kakaka va xɔ nɔƒea, zikpuie dena dzesi be mi va xɔ nɔƒe. Eye ame yiwo nɔa tsa ɖim tsa ɖima, zi geɖewoa, mama tsamba ye nɔna wo si. Egbea amewo tsɔ mama tsamba kɔ tsakatsaka kple zikpui. Mama tsamba eto mi míeyɔnɛ be anyatik, mama ŋusẽ me eye tɔgbui zikpui to tɔgbui ŋusẽ me. Mama tsamba woate akɔe ɖe xɔ yi me ada ɖe xɔ me anɔ tsa ɖim kpli vɔ tɔgbui zikpuia womate akɔe ɖe xɔ yi me yi ɖe exɔ yi me o. Kple susu be tsamba ye nye amewo katã wohe va zikpuia gbɔ vɔa wotso gbegã dzi alo afi ɖe yi ke woƒe ga tsamba gawo tsi alɔ na wo le ku megbea woɖe nɔ akɔ da ɖe tɔgbui zikpui gbɔ be kɔtabu wonye. Ko ne wole gbedoɖa ne zikpuia kɔ nɔa gbedoɖa ne ega hã ne wokɔ dzati ɖe zikpuia gbɔ akɔe ɖe ega dzi enɔa gbɔ su kaka tsamba ga ma lɔm ga mɔ va suna gbɔ koe hã gazuna gbɔgbɔ ganɔna anyi. Ye wɔnɛ be ne mi menya mia ƒe viwo gbe ame sia ame koe mama tsamba subɔm ta ɖe zikpuia ŋutia, ewɔnɛ be amewo ne he ame be wova trɔ va zuna kluvi elabena ame yiwo boŋ nye kluviawo ƒe nuwo enye. Vava na ŋu biã ne ame yiwo he ame vɛ kple susu be ega ma va dzɔna ne ame yiwo ƒle vɛ ne wova dɔ wɔm nɔna kesinɔnu kpɔ sugbɔ ye wòva zu enudzroame, amenukpɔkpɔ gba be amewo hã he ame vɛa, wohã gava le tsamba subɔ. Ye woade dzesi be eha nye kɔ ne tsamba kple susu be ne le tsamba zã womeɖuna aha lã o. Egɔme koe nye be nuka? Ame gbogbotɔ yiwo he va wotso Sahel le hɛ me ɖiɖi va ye woƒe xɔsea nɔ anyi ɖe hamaɖuxɔse dzi. Ta ne wole agbe le ƒomea mea, womeɖuna aha o. Ne wova kua, tɔgbui be ao ɖe. Ne wogakua, ɖeko woaganyi kɔ ne woƒe dzesiawo ye wɔ be aƒe yiwo me tsã va va le egbea, eha te nye na ekɔa nɛ. Nenye be woyɔ nane be tɔgbui zikpuia, míakpɔe ko be nua ɖume asixɔxɔ ɖe anya nɔ eŋuti. Tɔgbui zikpuia ɖe hafi woayi tɔgbui zikpui gbɔ aɖe alo hafi woate ŋu ka asi tɔgbui zikpui ŋuti aɖe. Nɔnɔme ɖe me woɖo la nɔa kɔnu ɖo li woɖo la wɔa vɔsa ɖe hiã be woawɔ hafi ne woate ŋu ake ɖe tɔgbui zikpui ŋutia alo hafi ame nate ŋu do go wɔ gododo kpakple tɔgbui zikpuia. Zikpui glodoea koa, madɔ alɔ dzi hafi ayi zikpui gbɔ. Manɔ ɣletikpɔkpɔ me ayi ɖe zikpui gbɔ. Ekɔ vovo ye ne woɖu kɔ ne zikpuia, zikpuia ƒe ɖɔɖɔɖoa egasẽ nu wu zikpuia ɖoɖo anyi. Ta ne míma tɔgbi zikpuiwo mea, nenema wòle. Eye kafla mía míaƒe ame yiwo nɔ le Kristo me ne woade dzesia, ezu be ati le mía gbɔa, ye mía tɔgbuiwo zãna ati. Kple susu be míenɔ teƒe ɖeka, Ashantiwo, Fante, Bawulewo katã ƒo ƒu ɖe Akan me kple míawo yi ke nye Adza Eʋeawo kple efɔwo, efɔ mahiawo, egɛ minawa. Ye wònye míenɔ teƒe ɖeka kpɔ le dzɔdzɔmea me ta, zikpui afɔ atɔ ma nye dzesi na mí ɖe keke míaƒe gbewo le míaƒe dekɔnu dzi be yeatrɔ hã, enyena dzesi ɖeka na mí. Vɔ ame yiwo menɔ Fi atiwo le oa, zi geɖe ekpe wozãna. Ta mí zikpuia ezu nyagbe eye woaɖo ŋkui be ye Israel dekɔnu Israel ŋutɔtɔtɔtɔ yewo tso Yordan tɔsisia woɖo zikpuia anyi. Amewo ado dzo ne va xlẽ eye dzɔdzɔme wuievea katã wodi. Ekpe ɖeka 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 kɔ va da ɖi tso Leviwo, Yudawo, dzɔdzɔme katakatakata ye mía wɔfogã Joshua ye wòdo gbe ɖa ye wòtsɔ kaolin, ele Biblia me, si ne ekpe wuieveawo katã le Yordan tɔsisia tsotso megbe. Elabe azɔ womeganye nomade o, wova ɖo wo ɖokui anyi le fi ya va zu Israel me. Ta zikpuia enu ko wònye ye zikpui le dziƒo, zikpui le dziƒo eye woɖenɛ fiana wobe fiɔzikpui gã yi ke ame ametsitsi blaeve-vɔ-enewo wole ta de gu na be Hosana, Hosana, Mawu ƒe equilibre. Eye ami ma ʋu mɔ gbogbo ɖo ne míagblɔ be ne ƒome ɖe kpekpe zikpui ʋuʋu ma, ʋuʋu ma hafi mí míayɔ be vɔ̃ɖitɔ alo accusateur alo amewo be Satana dzena elabe ne equilibre ke li le afi ɖea, nu ma megadzena o. Vɔ fi desequilibre ge ɖe zikpuiwo me koa, tɔtɔtɔtɔ vana, amewuwu, tsitretsitsi, enuwo gena ɖe ƒomea me. Eye fi ma kloe ye amewo agblɔ be zikpui menyo o. Zikpui nɔ eɖokui si nu nyuie. Vɔ ne fi wòva ge ɖe adzodala, ŋutasẽla, adzotɔ vɔ̃ɖi ɖe ƒe alɔme le miaƒe ƒomea mea, fi mae ama vovovowo le. Wokɔ dena nu me aƒo ne zikpuia, ade de viawo, atrɔ ba ne gbedodoɖawo, agblẽ amewo dome. Elabe mía míle gblɔ côté positif, côté négatif. Zikpui ŋutɔ kɔa nu kɔkɔe, vɔ eŋutinɔla yi ke va zu nugbegblẽa ate agblẽ zikpuia, agblẽ ƒomea dome eye amewo womakpɔ ta na wo ɖokui o. Ame geɖewo gblɔna be yewomeyina ɖe tɔgbui zikpui gbɔ o, elabe tɔgbui zikpuia vodzu ye wònye. Be tɔgbui zikpui gbɔ yie le ko abe vodzu subɔsubɔ. Professeur nya ma ɖe leke wole mia gbɔ ɖo? Tɔgbui zikpui ɖe míatsɔe hã de vodzuwo domea? Tɔgbui zikpui menye vodzu o. Elabe egbea enuwo sugbɔ wu mí ta mímeganu gɔme sem o. Amlimawo li, vodu li, etrɔ̃ li, ebo li, dzoka li. Emɔ katã wonye nu nɔ wo ɖokui si. Tɔgbui zikpuia, ƒome mlimae wònye, amlimae elabe tɔgbui nyigblẽ ene. Wometo ŋku, wometo afɔ, wometo abɔ, wome vodue o. Womelĩ nɛ o. Manyie wònye wokɔ dana ɖe afi ɖe yɔna gbɔgbɔ dena amewo. Nu ma tae womewuna lã kɔna ɖe tɔgbui zikpui dzi o. Ne le wu lã kɔ ɖe edzi ke amea mekpɔ nyɛ o. Eye tɔgbui zikpui mu ɖekɛ hã manɔe o, ke dza nye fiɔ zikpui. Ne menye fiɔ zikpui o kɔa, eɖo anyi tɔ yo gbɔ ama ho gbe. Eye ewɔe be mía tɔ, Mawu ne de ɖe fafa ƒe Paul Ayi yi ke wɔ Togo me drapoa, zikpui dzi ko tuna eƒe aɖaŋu ara keke ɖo. Woalé ŋku ɖe nu sia nu. Míaƒe bɔɖa xoxoa ƒe direction-a, tɔgbui zikpuie. Ne le kpɔ direction du port, tɔgbui zikpui me dzesi le. Ne le kpɔ míame amphi A, B, C, D le université de Lomé, tɔgbui zikpuie. Ne le kpɔ Eda Oba, tɔgbui hogbe ama hogbe, edro zikpuia ame eve ɖe ta enyi kpetata ye wɔ numɔ katã. Yi be plan kɔa, zikpui dzie, zikpuie nye équilibre ne. Ne míagakpɔ zikpui ko ye míatɔ talon trɔ va yi ʋli xɔ ni tsɔ, woyɔna be Béhanzin ƒe zikpui ye woxɔ tso musée de l'homme ou musée de Louvre le Paris trɔ gbɔ va eye amewo zɔ ɖe eme wotsɔ da ɖe wobe présidente. Ta zikpuia ko zikpuie ne ɖe míaƒe parlement zikpuie. Ne ɖe ge ɖe Ghana ƒe parlement tɔgbi zikpui dzi woanɔ vɔ woawɔ megbe ne ye woatsɔ ati kplɔ. Ye mía speaker of parliament ame yi ke ne kpa tse ne parlement keke ye dzi woanɔ. Ye zikpui dzi woɖona Ghana ƒe president ɖo woahlẽ atsɔ da ɖe zikpuia dzi. Ta zikpui me vodui o ɖe amlima ye wònye. Mi nya mlɔ le mystère. Mi koe edu katakatakata me ta ƒoƒu le eme. Eye vevetɔ aɖa nye Kristotɔ. Maɖa nye Kristotɔ. Ne gbegbe zikpui nya dzɔ ɖe Ashantiwo dzia, pastor ame sia ame woyɔna be Sike Kofi Dua. Zikpui si wodzi ɖe fiɖe agbe sika zikpui ko wodzi ɖe woyɔna be the golden stool, le siège d'or. Eye alo gakɔnɛ ɖe zikpui bubu dzi eye Akan ƒome katã woyina ɖe Masha Palace egbegbe le Kumasi ye wokɔna sika zikpui sia donɛ eye English yevuawo va xɔ tsɔe yi ɖe ablotsi gake nyɔnu tsitre yi ke woyɔna be Yasantoa trɔ aʋa kaka wogatrɔ xɔ zikpui ma gbɔe. Amewo nya Kumasi no yina ne kpɔtɔ kpedome blaeve ɖe woakpɔ eƒe kpetata le edzi ŋsu yi ke nyɔnu trɔ xɔ zikpuia gbɔe. Ta zikpuia kɔa ele dzɔdzɔme ɖe kpekpe ƒe histoire alo enyagblɔɖi me. Me vodue wònye o, enye nu universel. Wokpɔnɛ le afi sia afi ke nɔnɔmea to vovo. Womaɖo fia ɖeke le xexea me zikpui manɔ esi o. Eye Mawua ŋutɔ hã, zikpui dzi wodanɛ ɖo. Ne menyo la, le kɔkɔeƒe me kɔkɔeƒea le Israel-viwo gbɔa, womaɖo zikpui hafi ada Mawu aɖe dzi o. Woyɔnɛ be Shekina. Shekina nye zikpui yi ke le kerubina ame eveawo ƒe dome. Fi mae la présence de Dieu ye Mawu ɖina vana. Eye ne le ge ɖe Maka, Maka woyɔna Kaaba be xɔa be Califat de Dieu sur la terre. Mawu ƒe azikpui yi ke ne le anyigba dzia, ta míatɔ te enuwo ƒe tsakatsaka e, atsɔ ɣe awɔ yibɔ, atsɔ yibɔ awɔ ɣe amee o. Nusrɔ̃lae nye ame yi ke gbɔna dzi ɖi sena nu me hafi ʋlina alo kritike nɛ. Eye kritika míagblɔ be esprit critique. Nu yi ke woaʋli nu nyui ava, menye nu yi ke woaʋli nu gbegblẽ ava be esprit de critique o. Ta fi mi le fifia, ɖeviwo le gbɔna, ɖekakpui le gbɔna. Ele be woaɖe nu me nɔ, ne woanya nu sia nu ƒe nyui kple eƒe vɔ̃, avantage et inconvénient. Nuɖeke mele nye evɔ̃ ɖeɖe o ye nuɖeke hã mele nye na enyui ɖeɖe o. Enyui kple vɔ̃ ye wowɔna tiatia ne nyuia ye nua zuna nyui. Tɔgbi zikpui me vodue wònye o. Amlima, amlimawo le ta ne voduwo. Voduwo nye amlimawo ŋuti dzɔla ye wɔnɛ be amewo wotsɔna ƒome vodu vovovowo trɔ ƒona xlã tɔgbi zikpuia dana ɖe eyɔxɔ me ye zikpuia boŋu subɔna e vodua boŋu subɔna zikpuia zuna dɔtsɔla ne zikpuia vɔ zikpuia menɔ eɖokui si wònye ye zikpuitɔ ye ʋuna zikpuixɔ menye vodutɔ ye ʋuna zikpuixɔ zikpuitɔ ye ʋuna zikpuixɔ loo. Ee, professeur, nane hã dona kplakatsem viɖe ye nye nuka o. Gaɖemewo nenye be amewo yi tɔgbe zikpui kpɔ gea, ehiã na ame ɖe yi wòava ʋu ʋɔtrua, ame ɖe yi la ƒo ɖe ne zikpuia. Etɔgbe zikpuia ɖe ame ɖe tɔ ye wònye na? Alo ame ka woyɔna be zikpuitɔ? Zikpuitɔ, tɔgbe zikpuia ɖe etɔ le sia? Eyi ɖoa ne mi kpɔ miaƒe nuƒoƒowo mea, miegblɔ be menye ame aɖeke tɔ o. Ƒomea katã tɔe, edua katã tɔe, amewo tɔe. Evɔ leke wòva dzɔna hafi ye zikpuitɔ va nɔna anyi eye eye woɖo la vae kpɔ hafi ake ɖe zikpuia dzi akpa ma ɖe, leke wòle le mia gbɔ ɖo? Ame yi ne hozia, amee metɔ alo tɔgbuiawo tɔgbuigãe kpɔ ga ha amewo vea, enye zikpuitɔa. Ƒomea va dzi ɖe eŋutie va zu kɔtaviwo, zikpuikɔtawo. Vɔ zikpuitɔa enye ame yi ha eƒe ade kpɔ ʋua eye ameawo ɖo zikpuia na enye na ƒome. Le ƒome geɖewo mea, zikpuitɔwo me ƒome me wogatsɔna fia ɖo eye ame ɖewo ne womedi oa wotsɔna zikpuitɔa zuna efiaɖola hã faa. Egba faiseur des rois ele mɔ vovo nu alo wote nyina gbotaɖuawo. Ɛɛ ta zikpui ya kɔa zikpuitɔ menye ame ɖeka meyɔ be zikpuitɔ o lo ele ƒome yi ke ne he nua ve nu woyɔa be zikpuitɔwo. Vɔa ame katã mate ŋu eʋɔ ɖe du o ta wotsɔna ame tsitsi ɖe alo ɖekakpuiwo. Ne ganye ɖekakpui hã ame yi ke wokpla wonyi veviɖe le dzɔdzɔmenunya me yi ke mado aɖegbe nyanyrã awɔ Mawu me dɔ oa, eƒe asi mee safuia nɔ ye wotunɛ. Fiasã ɖeke mele Togo fiya ye zikpui mele eme o. Ne yi ɖe Kafla Kangbawo gbɔ, Lɔsɔnwo gbɔa, zikpui le wo si. Ne yi ɖe Adzigo, Nana Ohini ŋkɔ, Kwame Desu, Anɛwo gbɔa, zikpui le wo si. Ne le yi Ebe tɔgbui Adela Aklasu, Minyi Banɔwo, zikpui le wo si. Ne yi Aɖe Anyrawotɔ gbɔ, zikpui le wo si. Ne yi ɖe tɔgbui fiti adzoŋgaga zikpui le wo gbɔ. Ne kafi ne mi ɖe a Togo ma ƒe game hã zikpui dzi woɖo mía tɔa ɖo ye nɔ le mía kplɔm. Evɔ ne enye be tɔgbui zikpui menye ʋedu o ɖe, eleke wɔ ye yia ɖewo yi na ame ɖewo ɖo kuxi, enuwo mele zɔzɔm le wobe agbe me nyuiɖe o, edɔwo mele afɔ tsɔm o, srɔ̃ɖenyawo nye kuxi, vidzidzi be nyawo nye kuxi, agbe me be kuxiwo kloe koa, nenye be woyi va biɔ le afi ɖe woagblɔna na wo be ele be woatrɔ yi wo de, ele be woayi ɖe woa de zikpui alo woa woabe tɔgbui zikpui gbɔ aɖe. Menye ʋedu aɖe nuka ye wodina be amewo neva wɔ le egbɔ hafi ye ne woate ŋu kpɔ ɖagbe o. Ee, ne wɔ be menye vodua, nye me menye nugbagbe o. Nyagbe vo nusesea croyance ma, nuyiwo katakatakata ƒo ƒu, etɔ fia ate ŋu sese na mi, e, e, eto ate ŋu sese na mi. Hafi vodu hã le nusesea me. Nusesewo katã menye vodu o, vɔ vodu ya nye nusese. Nusesea enu kplogodo gã wònye. Mi ti womenye se wometsɔna tɔgbi zikpui wɔna Mawu o. Ƒome ɖeke ma tɔgbi zikpui be nye yeƒe Mawu o. Me sia me nya be Mawu kitikatɔe nye Mawu. Vɔ to zikpuia dzia, tɔgbui yiwo ne le fi ma, woaɖo to ƒomea ƒe kuxiwo ye wɔe be wowɔna kɔm ne zikpuia. Ne wowɔ kɔm ne zikpuia, ne zikpuia tsɔ egbe egbewo kɔ de asi nɛa, ye tɔgbuiawo kɔna yina ɖe Mawu dziƒoʋĩtɔ hafi wòɖona eŋu. Míayɔe ko be intermediaire, nu yi ke le ƒomea kple xexe makpɔmakpɔ dome eye dzi woaƒo nu tso ye Mawu ase nɔ. Ta le nɔnɔme ma nua, woyɔe be amlima. Hɛ ne zi gbe gblɔ amlima amlima amewo mese amlima ye nye nu yi ke gɔme womate aɖe keke o vɔa le dɔn. Ele agbe no ƒom nɛ wòse nɛ. Vodua xebieso vodue sakpata vodu wònye. Ɛhɛ vodua nye nunɔɖokui si ame sia ame ate xɔe ali vɔ zikpuia ƒomenu wònye vɔ nye enusese le goe me be meɖɔli Mawu teƒe o. Ke enye fi ye tɔgbuiwo woaɖo to ƒomea ɖo, ase woƒe nyawo, woƒe kuxiwo, atsɔ yi ne dzɔdzɔmea, dzɔdzɔmea aɖo ŋuti na wo. Ŋ, hafi ne míahe míaƒe wɔna ayi ɖe nuwuwua, e, le míaƒe professeur ƒe nuƒowo nu koa, edze ko abe tɔgbui zikpui nye nu veve ɖe ne dzu na agbetɔ ƒomea. Vɔ le egbe be nu ne va ke mea, mía gbe be sɔhɛwo vevitɔ woa, mí me nya naneke le tɔgbui zikpui be nya ŋuti oa ɖe, professeur, nya kae la nɔ asiwò na míabe sɔhɛwo alo mía tɔwo egbetɔwo, ame yiwo ɖomahi womese ŋutɔ hã kpɔ be tɔgbui zikpui li o alo womenya naneke ku ɖe tɔgbui zikpui ŋuti o ɖe, enya kae le asi, mia si na wo? Enya yi magblɔ koe nye be woɖo zikpuia anyi o, womeɖo zikpuia anyi o, zikpuia enu ko nye li. Ta wotrɔ yɔnɛ fa aɖoe anyi. Ye ne zikpui tsrɔ̃ hã, kɔtavi bubu agate ŋu nyɔ ɖe ɖevi bubu gbɔ le ɣeyiɣi bu me faa. Enu makumaku ko wònye, nye energie. Zi aɖe si ke tɔgbuiwo le gbe nye racine alo ke ne ƒomea kɔa, tɔgbuiwo ko woyɔ be zikpui. Eyi ŋuti womeɖo alɔ̃ hã, zikpui ko wònye. Ee, míasrɔ̃ nu ye magblɔ na amewo, ase nu gɔme, awɔe ɖe nunya kple kekeli me, ale be ne ehiã be míatu ta afi ma míatu tae, ne mehiã o la, ke ame sia ame kple eƒe xɔsee. Eya dzi ye míawu míaƒe wɔna nu ɖo. Eye meka ɖe edzi be nane me kɔ na ame ɖe, alo nenye be nuɖe me mekɔ oa, biabia le mia sia. Mia ŋutɔ mienyae bena míawo míabe pagewo wole ʋuʋu ɖi na mi gbesiagbe. Ne mietsɔ miaƒe biabiawo va, ekema míagayɔ míaƒe professeur wòanɔ mía ŋuti aɖe nuwo me na mí. Nyemaŋlɔ be gbɔgblɔ gbeɖe o be le TikTok dzia, míaƒe wɔna míetsonɛ kpuɖukpuɖu ku ɖe game yiwo na mía ta. Ewɔ ame ye ɖomahĩ ekpɔkpɔ kpuɖukpuɖui medzɔ dzi na wò oa, ate ŋu yi ɖe míaƒe pagewo dzi le YouTube. Nenye be ègbe tape Imagine Africa koa, ekema wɔna katã, wɔna yiwo katã míewɔna woabe blibonyenyea ele fima ye miate ŋu vae kpɔ. E, adzɔ dzi na mí be miaƒe biabiawo nava tu mí alo nu bu yiwo ka dekɔnu yiwo me mekɔ na mí oa, miate ŋu aŋlɔ wo hã le kɔmatɛriwo me. Ekema nenye be míegava mia gbɔ le kplɔ̃ ya ta nyitsɔa, e, míaga ayɔ ame ɖewo yiwo wo mɔnu dze nua ŋuti, ame yiwo srɔ̃ nu henya nu ku ɖe eŋutia be woakpe ɖe mía ŋuti ale be mía katã míaɖe nane gɔme na mía nɔnɔewo. Bye bye.